mõtlesin , et me võiksime hoomängus ka teha siukse pimenemine oleks nagu päris aega , aga siis peaks olema nagu kuidagi ette teada või mis iganes või noh . ma ei kujuta ette , kuidas seda niimoodi teha , aga mõte olekski , et olekski mingid asjad või kohad , kus on näiteks mingi map on selline , kus on nagu pimedus või enamus aega on pimedus , vaata . sa lähedki , et on kuidagi nagu päikes , midagi varjab päikest ära või midagi . kas see pime map on , seal on mingid head ressursid ja mingid imelikud kollid , aga see on pime map nagu vaata . pead tõrvikuga jooksma ja ma ei kujuta ette . jah , nagu World of Warcraftis oli painmuur . Mis see oli ? See oli ka siuke pime map , oli üsna tume oli jah . nii , Valkers . ma saan ehitada . Spider Valker viib balista . Fiber Wood on vaja , jah . ma kaotasin oma baasi ära . kuidas muud ? panin oma baasi . vaata , noh , jõu . mõtlen , kas Red Woodi saab kuskilt siit nagu kaevandada ka või ei saa . tere , tere . tere , tere . oi , Jüri . miks te õues ei ole , vaadake , kui ilus ilm on . miks sa õues ei ole ? ah ? miks sa õues ei ole ? ma just tulin töölt jala koju . ma ei saa oma baasi siis leia ustelt . aa , nii pime on . ette peaks tulema ju . me ei näe , et õues ilus ilm on , jah ? näeme , näeme . näed , ja päike paistab sisse ja . ei , sisse ei paista , varsti hakkab paistma vist , jah . mul paistab just hommikupoole , mul nüüd hakkab ära keerama . see on hea , ma pean kunagi , ma olen ka mõelnud , et kui ma teen arvutitoa , siis see peabki olema täpselt niimoodi , et hommikupoole paistab korraks päike sisse . et aga terve päev on nagu noh , on vilu , et päeval ei tohi arvutitoas päikest olla . või siis teine variant on see , et on sellises seinas , kus päike otseselt peale ei paista sinna ekraanile . jah . siis võib tegelikult päike sulle tuppa paista , aga vaata , kui sul on niimoodi , et sulle ekraani peale nagu ükskord kord päevas ei paista , siis on ju okei ju . ekraani peal on jama jah . siis teeb ikka soojaks . või siis peab olema hea mingisugune see mingi sirm või mingi asi , mis tõmbad ette , kui ei hakka välja . pimendab ruloo . või jah , ruloo või mingi siuke asi . jah , on need rulood jah , siis peab olema tõesti korralik pimendav ruloo , mis ikka nagu . ei , sul põhimõtteliselt naaber , kes teeb seal nurga peal ruloosid , mis hakkad ju pärjama . nagu mulle vaata . ja hea loo ajab ka see asja ära , kui väike peab paistma juhtud ja siis tõmbad vahepeal alla ja . et jah , ega karbin nagu ei toimi väga . kuule , ma nägin siin ju seeni , kui ma tulin , see on pimedaks jäänud vahel . ma arvan , et seened ongi sind pimedaks teinud . jah , need seened pimestavad mul . millised need seened üldse välja näevad ? kus neid leida või ? punased seened on . aga kust neid leida või ? Need on metsades . aa , metsas kuskil või ? Vee ääres või ? roheluses tavaliselt jah . see on ju põhiline äri , see tegemine , ma saan aru . mul on jaa , ma olen vaadanud , et siin mängus on hästi , kõige turvalisem on omad raha , siis on , kui seda ei kuku maha ja see ei kao ära , et siis . kui surma saad , sul raha jääb ikka alles või ? jaa , et siis vähemalt sa saad seda , et . uued asjad osta . jah , ostad kohe endale uued asjad , ehitad uued asjad . no
lähen ära. Mäpi äärde lähen tegema Earthwaxi. Siis ma lähen teen endale selle asja. Või tahad ikka sinna hardmapi minna või? Ma olen hardmapis. Oled juba või? Ja siis saab tagasi ka tulla selgus, nii et kõik hästi. Tähendab meediumisse saab tagasi tulla. Mis seal siis on? Me pole veel avastanud väga, me alles õpime avastama, et mis siin on. Siin on mingid suuremad kollid ja tegelased ja... Sinised kutsad, ma mõtlesin. Kulge, ärge siin jookske mulle järgi, mulle ei ole teid vaja. Sain kohe kaks sõpra endale, ma ei taha teid. Sõbrad, minge nüüd ära. Mul on chitti neid vaja küll, aga ma ei kujuta ette, kus ma saan teile pähe hüppata. Ma olen nii väikse laevaga, et ma arvan, nad lükkavad mind ümber lihtsalt selle. Ma pakun. Kuradi pask neid raist. Sa pole veel jõudnud oma asju korda teha seal, jah? No, sa tead mind küll. Tean. Nii. Ma etan selle masiini siis siia. Ma küsisin, et seal pidi mingid jõhkad kollid olema või? Jah, me nägime meile ka ühte. Kaugelt. Ma ka võitama ei läinud. Ma ei suuta ka ette, kuidas ta maha saab võtta. Kahuriga lased mingi. Nii, võtame selle Volkeri, sa hiibi kaubajooksik. Me tagasi mäppi. Noh, position 2 isegi sisse lõgimisel, võtab aega, jah? Position! Kas ta ära ei ole juba hakkanud üldinema, et tantsionid ei viitsi teha või? Mis peab peaks tegema, jah? Ma vaatsin, siin teised lähevad kuskile, ma ei tea, punasesse või mingi... Ma ootan oma single tantsioneid, noh, nagu tead. Oh, ma tekkisin kohe selle lähedale enda, selle Walkeri lähedale. Oota, aga kui ma sellest ära ei tule, siis ma arvan, kas mul sisse kõrdi junn ei kao ära või see mull. Ah, see mull paistab kaugele, ma pean ikkagi ära sõitma. Oota, aga mida te vaatate, tüdrukud? See ei ole Rapunzel. Rapunzel. Naine, kellel jäävad pikad juuksed supi sisse. Peaks ju siin uks olema.
No on küll siin uks, no pane siia. Another object is blocking. No, ei ole siin mingit blokki. Pidin ikka telefoni neti panema, muidu ikka ei saa üldse elada. Kuna ma olen nüüd nii palju netis olnud, vaata see kuu juba ka, et siis mul on mingit jagu 500 juba täis. Mis on nagu isegi palju tegelikult. Et ära Joni ronni sinna katusele õppe sisse. Virtuaalne, kõik on virtuaalne. Ma arvan, ma jätan ülejäänd seined selle väikse peale, ma lähen teen. Ma teen sellega. See on marketis, ma räägin, sa saad jumala palju, võtan teile sirp kaasa, mine sinna marketisse ja... Ja siis... Marketi juures on, et kuradi kornid, eks ma ütlen, sa sõmmad selle kornid, sõmmad kotid täis. Nüüd 200 tükki maha saab 3 tonni juba. See on juhkalt kandis papteile seal. Mul on 7 tonni raha. Jaa. Annab. Ma olen nõus. Aga lihtsalt market ostab neid seeni siis või? Ei, sa paned selle lihtsalt paad selline. Vahet pole, mis kõik ostab kõik ostab. Ja kohe saad raha või? Jaa. Mina tegin sell orderit, tegin 2 tükki, müüsin 2 kuradi masina mingit upgrade ära, mis suvalised. Ja sain mõlemast 2 tonni. Peast ka end panema, mul on mõned mingid masina upgrade, mida ma üldse ei kasuta. Ma ei teanud, kuidas ma kasutada selle pärast. Ma panin müüki. Tundub, et see, kes ära ostis, see teadis. Ja tundub, et teadis. Ma ei vaatsin, et müüakse seal tonniga nii, et igal juhul tasuks panna. Et kui sa müüd seal asja, siis tekib aparaat, et lahkoh, must on selle peale. Ma panin seened sisse, no miks sa nüüd seda väksi tegema ei hakka siis? Ma nüüd on. Joh, ei liina võttis aega. Et sa kurjustad temaga? Jah. Räägi ilusasti. Räägi ilusasti, jah. Kaua te siis eile mängisid aga? 3. Ja kaua te enam juba mängite? Hästi vähe. Ma olen praegu mingi pool tundi olnud. Tegin Albionis ära selle kuradi. Niitse selle kuradi asja. Pöörd väikest 8. Ruud ja põhjumspunt. Oho. Siia tekis see. Sa oled veed omal juba selle kante kätte saanud või? Ei ole veel. Mul on 500 000 oli experience. 100 000 kuud. Aga päeva ülesanded teed ikka ära iga päev või? Jaa, no pärast tegin kommentus. Ei neist ära nii enda kuulest päev. No siis, kui sa päeva üles, sa kell 2 päeva ära teed, siis saad. Jah. Sul on panter käes või? Ma sain juba eile, jah. Oho. Kas see grappling hookil, kuidas saab mingi lõpuga saab ka panna kohe? Või kuidas ta aktiviseerida nagu? Teatel. Oota, mis asja? Kuidas ma selle grappling hooki aktiveerin? Parema nupuga. Parem hiile nups, ta paneb selle kotti sul. Ei. See grappling hook. See on millega lendanud. Jaa. Siis ta paneb selle, ta paneb kasu sulle selle. Ma olen nagu suvaliselt need asjad siia sisse. Ei ole siin aega jamada praegu teega. Nii. Ma pean vaatama, kus mul nüüd shardid on. Nüüd läheb alles missioon. Nüüd läheb alles missiooniks mehed.
Aga kas seal artmapis siis ei ole väga palju rahvast või? Praegu ei ole. Eks nad hiljem tulevad, jah. Võibolla mõned käisid ära vastu, kui tervis on nüüd veel minna ei saa. Üks see torgu ja bateri võtab 1000, võtab enda sisse seda torgu. Ja palju vaja oli? 400 äkki või? Torgu, et sellised 100. No, ma kohe selgitan välja, ma ei tea, ma panen praegu base'i ära ja siis ütlen teile, mis hakkab saama. Topelt monitor. Ja, see on hea mõte. Nii, mul on olemas shardid, 165 shardi ja 1000 energiat. Ma olen vaatan, mis selle saab. Laev läks juba lobisse, väga hea. Let's go. Nüüd läheb asiaks. Vaata, mis saab, mis saab, mis saab. Kõik isad! Saaks ühe või kaks tükki oleks. Üli hea. Ma teeks endale selle parema chesti. Ja siis ma teeks masin upgrade ära ja siis oleks üli hea. Et nad ei jõuaks mu chesti laiali lammutada masina pealt nii rutt. Kuhu kohta see torgpatari läheb? Siia, kus on masina see kuri wateri kanister või? Ei, su enda see water kanister, sul on need... Minu enda water kanister asemel läheb, jah? Jaa, see makeshift battery, see makeshift battery läheb sinna, kus sul improvised bottle on. Selge, väga hea. Ja siis see battery sisu ongi, kus saad panna seda energyt. Kramun sai see oli mõõk, et sa oleks pannud ennem vaatama. Oi joh, oi. Hea küll. Ja mitte mõõk, kirves. Ja kuidas patarei täis läheb? Ma ringi liigun, siis teise läheb täis. No see laev töödab. Või laev sõidab siis. Jah. Kuidu, mis asja tuli selleks teha? Mingi battery, makeshift battery või oota kohe ma vaatan. Battery, torks battery. Sul craftingu all C-ga saab seda. Noh, kus see jund siis oli siin, ma ei näe ära. Torgu ja vinnmill. Ei. Siin. Ma vaatan nüüd seda oli peinti, kuhu ma selle panin. No kus mu peint? See torgu battery või? Jah. Air Fax Rope Bounce Pinter.
Michael Walker, oi jumal, kus ma siin näen? Rohelisest kaks sammu, sõrm vasakule ja alla rohelisse. No siin peakski olema kuskil. Ma tulen appi. No me leian, et seda tuli asja üles. Siin all pool, siis ära sõida puudele otsa tainas. Nii armas on kuulata, kui ta räägi. On, on. Ma arvan ka. Tainas, ära sõida puudele otsa. Ma ei leia seda üles enam seda kohta, saad sa aru. No. Siin on mingi udu ka veel. See on siis seeni vahelduseks, kui siin muud ei saa. Ma käin siin turult ka läbi pärast, vaatan. Peaks ju siin olema, ta oli kuskil siin. Nii, map, kus ma olen? Siin. Nii, nüüd vaatame paint'i mappi. 119, nii see on 106. Ei mine nüüd paint'i, no miks sa ei lähe paint'i? Ah, oled paint'is. Nii, 118. 40. Kuule, kas sinna selle spiderist ei saa panna baasi sisse? 40. Ma ei tea. No, okei. Okay. Kas sinna saab üks back, on selline backstart siit seda ei ole? Ma ei usu, et äkki üks sisse ei saa. See võiks jääma siis sinna poole. No, see peaks olema siin kuskil. Kuidas ma ei näe seda, kuidas ma ta üles selle ja ma ei saa. Kas see siit kaob ära, siis mina master orienteeruja ei oska leida. Kui ma olen veel kehvem kui sina. Perse, kuhu? Mis vahe on balistal ja remote balistal? Remote balista käib kuidagi masina peale, hästi suured junnid on ja saad taha lastab neid kuradi suuri nooli. Ei, seda küll, aga mis vahe on remote balista ja tavalised balista, kui sa vaatad see tektri? No selles mõttes, et remote on see, et sa sõidu ajal sa saad tulistada nagu. Aa. Ta nagu automaatselt ise tulistab siis või? Ei, ei. Sina vajutad nuppe, aga ta tulistab, no sa ei pea balista taga olema, sa võid olla rooli taga samal ajal. Kurra on küll, ma kardan, et see kadus ära siit seal. Ega teisega pead nagu ise selle juures olema. Ma arvan, et need stationid tekivad samamoodi nagu need, kuradi, need varemed suvalistesse kohtadesse. Näe siin kellegi ämblik on siin kuskil. Ma arvan, et nad tekivad lihtsalt. Nägin ka kedagi sõitmas siin kaardi peal. Panin minema. Ma juba tulistab, et sabas mul. On või?
ma olen jobu. No sa oled üsna lähele. Kas sa vihkad läksid ka sinna hardmärki või? Ei. No, tšau. Tšau. Oi, tšau. Juba lõi maha mind seljale. Joh, ei tii. Jälle kolmelt kesis. On või? Pat TV. Mis teete seal? Mina otsin hard mapid seda kuradi stationit, kus oma kive ümber teha. Ma juba leidsin metsa vahelt, aga nüüd tundub mulle nii, et need stationid, need väiksed stationid, kus meile kõigepealt tegime neid asju on ju. Ja. Et need on samamoodi nagu need varemed, et ta tekib, kui sa oled tema juures, ta on alles, aga kui sa ära lähed, siis ta nagu kaob ära. Sest ma leidsin ühe siit hard mapit metsa vahelt, panin isegi print screeni painti. Ma muidugi, mu orienteerumisskillid võivad olla nii head, et ma lihtsalt ei leia selle pärast üles. Ma arvan, et ikka mõndi teagi. Kuule, see vaata meie vana koduserver on ja seda vist hakatakse üle võtma või? Mis kuredi vana koduserver ei saa? No see, kus me elasime lükka aega, see medium server. Nii, mis sellega on? No eile õhtul vaata, tagasi tuli meie Rauno kaheksi sisse ja siis need lillad vennad juba askerdasid seal igal pool ringi ja kõik oaasid on põhimõtteliselt kinni blokitud ja kaitsenornid ja asjad on ehitatud juba sinna oaasidesse. Kui see tähed kätte ei lööst me korjama, siis kuregi igal pool oli juba mingi tüüpid ehitsed pardades. Tuhu. Te ei ole selles oaasis täna ringid kõblandud? Ei, ma alles alusin hard mapit, ma võtsin väikselein spideri endale, nüüd ma spiderdan siin ringi. Aga kus Mihkel siis ringi tuieb? Mis saab? Jälle müdistavad, kes siin on? Lõhuvad siin jälle mini. Peab nagu, vaata, peaks selgeks saama selle asja, et... Või... Mida? Mihkel. Sa võid ennast minu laeva peale tulla. Tuua. Spawnida. Nojaa, mis ma edasi teen? Noh, ootad, mis kaugunud ära lähevad. Kuna mu see seeva mõtlen, et me peaksime saama selgusele ühes asjas, mis on ülioluline. Kas siis, millisest hetkest on võimalik võtta tühjaks sinu laeva sisu ja millisest hetkest ei ole? Et, noh, meie ikka ei saa aru, et kuidas on võimalik võtta Mihkli sisu ära kargost, kui, aga meie ei saa seda võtta. Meil pole siuksed relvasi, millega seda puruks peaks ta. Mihkli sisu panakse kargost pihta? Jaa. Minu laeva. Minult ei võeta ära. Aga sul, noh, ma olen aru saanud, et nad peavad peksma su kere ja alla poole elu ja siis nad saavad kargole ligi või? Peaks kas on, jah. Kas nad on su kere tämmid siis või? On. No siis nad peksavad millegiga selle, noh, ühesõnaga katapuldid on, mis siis tulenooled teevad tämmi laevakerele. Ma ei tea, mis veel seal oli, mingi sellese slingshot oli kõkki või see laseb ka siukse katapuldi kuulda. Põhimõtteliselt nende asjadega saab nagu kahjustada laevakerel. No jah, ma saan sellest aru, aga nüüd ma mõtlen seda, et kas käes olevate relvadega saab ka, sest et mina sain aru Mihkli jutust niimoodi, et Mihkil oli terve kari mehi oli tema selle aparaadi peal, on ju, ja nad said sinna ligi. Ma ei tea, no, kas... Võibolla, ma ei kujuta ette, võibolla kui sa kümnekesi kirvestega peksad, võibolla siis teed ka tämmi või ma ei tea. Proovi peksta oma kuret Volkerit kirva ja vaata, kas teed tämmi või? Oota, mul tuli kolla napp. Kuule, aga kuule, kus te olete? Tulge, anname, lähme otsime nad üles. Ma teed seal kolmek kesi või ühe mingi Volkeriga. Meil on vaja seda karu. Meil on karu vaja, kes tuleb, see lööb kõik maha. Yes! Fuck, ma tapsin kolla safi ära, issand kui hea. Jee, üks fragment või see keraamik. Oh. Vaat see on pingutus, kolla safi tapmine, vaat see on fight race. No siis me vist ei lähe ikka neid kolme venda tapma, kui kolla safiga juba igi võttis ette otsa ette. Ei, ma ju õpin blokkima, sõber, ma õpin alles blokkima, ma üredi
Mihkel oskab blokkida, ma olen sõpin. Ma olen jumal lähedal, mu laev on jumal lähedal. Ma tean, jah. Ma tean, jah. Ei tea, ma lähen uudest. Mul ei ole mõtet seista niisama. Okei. Miks te üldse kõik jälle eraldi laevane kui ringi tuijatere? No kedagi ei olnud ju mängus, kui ma alustasin. Ja siis oli juba jälle... See suuresti see, et te kogu kreidides reidi saate, on see süü ongi, et üksi liigub. Ma õppisin ära, siin on video, kuidas soolo mängijana mängus hakkama saada, et see on võimalik reaalselt. Kuule, ma vaatasin, mul hakkas see Spideri teema päris meeldi, mul oli mõte, et ma ehitan endale Spideri praegu. Ma vehitsin kõik selle Spideri video järgi. Ma tahan seda balista Spiderit. Ma sain mingit siukest asja nagu Nibian materjal. Inglis Rock Close Blighty. Spideriga võib veel soolona siin hakkama saada, kui sa mingi suure kureri purjekaga lased ringi, siis sa oled kõigile target number 1. Jah, jah. Seepäast ma tegin ka. Viiber ja rupu. Tegelt ka. Kram, leiaks nüüd selle kõradi stone värgi tegemise kuskil. Ma saan siis aru ikkagi niimoodi, et nad tekivad randomli nagu need igasugused need... Ne artifakti kogumiskohad. Nii, mida see valker saab saada? Wood fiber. Ja wood fiber, stone ja rupu. Mul on vist 114 fiberit. Ma näetan fiberit ja siis juurde. Oo, võtame seda siit natuke. Kottonit. Mingi aff kuskil. Aa, see on väike. Kolm blokki tegin praegu, aga oi, ma olen nii tubli. Ma teen ruttu endale pai, et ma olin nii tubli, ma tegin kolm blokki. Kolm blokki. Blokki siin ja kolm blokki, sea teeb sust hea võitleja. Siin ta ehitaks nagu maja, kui kolm blokki siia ja kolm blokki sinna. Jah. Hakkad nagu maja ehitama. Mulle meeldib siin hard mapil üks asi, et siin on siuksed suured ja tihked metsad, et sa oled oma selle väikse spideriga, peidad ennast siia sisse ära. Kiigi näe siin, mitte kiigi näe siin. Vahel on mõni üksik ühte venda ma nägin siin oma ka väikse spideriga, et noh. No see tihe kuuse mets, mis seal oli. Jaa. Ma pressin siin sees vaikselt. Varsti ma lähen siia marketis seal kõigepealt, ma tahaks oma selle asja ära teha, et... See on üli oluline, noh. Me ei leia kuskilt seda kõradi stationit praegu. Aga seda stationit saada siin. Ma just nägin, oleks ma algust teanud, et see nii lähedal on. Issand, kui äge. Taffid, värgid. Ooo, siin on mingi mega suur vaas lähedal. Ots ringi. Mega suured tornid, ma olen vist nende tornide juures ennem käinud. Mihkel ja Vait ei ole siin selles soaasides, käin siin undi nuiesid täna korjamas. Olen küll. Sa ei ole märganud, et on mingid müürid ja tornid pandud püsti või? Ei olnud mingid tornid. Kõrst, see sattusid võib-olla täpselt üksesse, kus see olnud. Meile käisime Raunoga mingis kolmes või neljas ja alati sattusime mingite tüüpide ehitiste otsa.
mul tundus nagu, et need samad see world mapil vaadates see lilla glänn, kes kleimis ära selle Fair Hillsi. Mul on millegi pärast sõike tunne, et nad tahavad ennast laiendada siia poole. Sest nendel tüüpidel olid ka, vaenlastel ei olnud parem ju, nimi ei olnud lilla ju. Selles suhtes nagu kirjaga nagu, lilla kirjaga. Ma ei tea seda, ma ei oska seda öelda. Mõnest on nagu punane olnud kogu aena, aga need venad olid kõik, kuredi klänni nimi, kuredi mängija nimi, kõik või nagu lilla värvi. See üks vend on selle patrullim seal minu selle peal jälle. Jooseb edasi tagasi seal, edasi tagasi. Mingu mine, mida nad passivad siin? Tõmbasid omal tiivalt sisse veel peale. Oh, panid omal baasi üles. Kuna ta jäävad, et sa tagasi mingi aeg tahagi minna. Ja siin väikeses kuradi spiders jälle kollane appa. On kuradi istud nagu kart autos siuke väike nagu. No, tuleb jälle kollane app. Tule. See on minu ahvi võitlus oli. Järjekordne edukas ahvi võitlus oli see. Aga tuli. Järgmine fragment. No, ma ei saa Viking Line peal spoonida millegi pärast. Ai, ma olen see lobis, ma ei ole mängus siin. Mine Vaiti peale. Vait on sul seal samas. Said surma jälle või? No jah, üritasin ära sõita, aga vennad panid baasi püssi ja nüüd lammutavad mu walkerit. Ja kui mängu tuleb, enne tuleb mängu läheb, tuleb spideriga mängu, vaatad mappi üle, kus kohast olla, kus kohast ei teha, siis lähed alles turvaliselt. Ja selle suure jurakaga ma ei soovita kellegi üksi ringi liikuda, see oleki neile kõigile magus majuspalaga. Aga mis jurakas sul oli siis? No, skiletoga lasevad siin ringi palju. Mihkil on ka vist skileto. Mul on see tingi. Aga nemad on tingiga, no. Ma olen tingiga. Ma ei tea, kui hea fighterit te olete, lähme lendama jälle peale või ma ei taha nagu Viking Line üle ka saada, siis on päris perusas omadega, kui see laev ka ära reiditakse. Selle kuidas on minna praegu kolmekesi, kui on kolm tükkel neid ka? Mina nagu ei ole ka mingi eriline fighter, mul ka see blokkimine väga hästi välja oli tulema. Räägime, meil on karu vaja, siis me võime minna. No kui karu oleks see, siis ole võiks julgelt minna. Siis ei tulgelt minna, jah, karu oleks, aga karu ei ole. Ta on endale vähemalt õige nime pannud. Karu. Ta ei ole praegu onlineiski. Näe, siin on need suured tornid ja suured paistavad vingid rohelised, mis meile vaatasime. Okei, ma ei tea, siis ma... Oh, ma leidsin selle station vist. Lähme siin. Ma näen neid tüüpe. Lammutavad kirvega minu seda kaks tükki siin möllavad.
noh, ma leidsingi selle stationi, see on küll selle suure baasi lähedal, aga ma arvan, et... Aga kui nüüd su laevakere lahti lõhub, kas saavad su baasiga kätte siis või mis sellega on? Siis on eriti kelladri. Tänan, et need pikad mõõgad on kõik mõlem. See on suht hästi keeritud ka. Kuramu, see hiir läheb kuidagi üli aeglaselt, kui ma selle storitsi lahti võtan, mis on miks see nii on. Noh, seisavad ja valvavad siin, midagi tee, lihtsalt kõnivad ringi. Mis värvi purjed need on? Kuna? Ma ei tea, ma ei näe praegu, mul on see väljalogimise aken on ees, aga see respawnimise aken oli, aga seal ma valin escape'iga läksin välja ja nüüd ma näen neid siin sebimas oma laeva peal. Kaks tükki sebib siin. Lihtsalt niisama, midagi teha ei ole, lihtsalt jooksan teda. Vaata, loodavasti läheb arsti ära. Seitsekend fragment on juba kõrdi 400 kõrdi torgu, et on ära teinud ja midagi pole tulnud mu seda aparaadist. No joh, ei tea. Oh, nüüd tuli katkiseid fragmenteid. Mul on terve ka nüüd. Ta võtab nagu üli aeglast neid fragmenteid. Ma saan aru, et need fragmenti killud, mis ta annab, need on nagu sellised... Nes saab tagasi teha ja see üks pleit see võtab, see on nagu, oh, andis ühe pleidi, yes, väga hea. Mis see pleidiga teha saab? Võtame kohe vaatan. Walkers. Kus mul on mu tobogan, palun. Kuhu sa panid mu tobogan walkeri? Tainas. Ma ei näe. No kuidas sa ei näe seda siis? Anna, saanki õpeta mingi tool, poodi, saan ära. Võtta, ma praegu vaatan, kas tuleb veel. Ma pane nüüd neid siia sisse, tainas. Ta ei pane rohkem neid siia sisse millegi pärast neid. Inputisse ei pane enam asju. Võtta ta siit ära siis. Off. No ma ei saa aru, ma ei saa aru. Ta käivitamise ajal nagu ei pane. Kus kohas see siis oli? Laseb mul nii sama. Ta ei lase sinna sisse panna, kui see aparaat nagu töötab. Okei, ma sain aru. Kui see aparaat, sa pead panema vähe seda torgu, et sisse, kui sa ühe selle junni saad, siis sa oled nagu üli õnnelik. Nii, kus mu tobogan Volker on? Kuidas? Ma ei näe oma tobogani. Mis tiletta on siin? Nii, siin on tobogan. Väga hea. Aa, see vajab kaks tobogan keraamikit. Nii, nüüd ma panen uuesti oma selle siia sisse. Ma ei usu, et mul 200 piisab. Aga ta ei pane enam siia sisse.
ta ei pane inputisse neid fragmenteid minu millegi pärast. Ma ei saa aru, sa nagu ühe korra saad teha, ma saan aru. Saite te aru sellest või saanud? Ei saa aru, mul on jalg. Mul on panen need ahed ära, siis otsime uut. Ühe sõnaga. Sa saad ühe korra panna sisse fragmente sinna sellesse aparaati, mis teeb. Seda mingi tabletit. Aine. Ühe korra. Kui sa paned 70, siis sa pärast enam juurde panna ei saa. Ja kui sa paned liiga palju energiit sinna sisse, siis sa saad sellest ilma. Siis sa saad sellest ilma, saad kätte enam ei saa. Palju see siis on? Mis see 100 ja mis see kogus on? Ei, kogus ei olegi. Ma sain aru niimoodi, et see on random, see on nagu loteriimäng. Sa paned sinna, löönud seda asja siin. Sa paned seda oma energiat sinna sisse ja siis sa paned sinna selle kuradi fragmendi ja nüüd hakkab neid fragmente purustama, lootes, et sa saad fragmentidest kätte tableti. On ju. Ja vahel sa saad selle tableti ja vahel sa ei saa. Nii. Ja energi siis on see, mis seda töös hoiab, on ju nii. Ja ta nagu võtab aega ennem, kui ta sealt seest hakkab seda kätte saama, seda kuramuse. Ennem kui ta sealt seest hakkab kätte saama seda kuradi kilde või mis iganes. Kus see old chest on? Õigus, mul on see ka siit taam. Kuradi windmille peame mingi 5 või 6 tükki vähemalt panema kuskile ketrama. Nende laevadega jääki oma torksi koguma reist. Mm-hmm. Vaatasin meile Raunaga ka, et selle ajaga kui laev kogus on ja ma ei tea 100 torksi, mille peal läks ma ei tea meil tund aega enam vähemalt. Siis kuradi windmill tõmbas ikka selle ajaga juba mingi 3-4 sotti. Peakski tegema mingi windmilli endale kuhugi baasi. Ühest on vähem, räägin siin. Peaks nii olema vähemalt mingi 4-5 tükki. Mm-hmm. Ma ei tea, kas kuskile, ma ei tea, mägede vahele kuhugi ära peita võibolla mingi selline platform nagu jätta ketrama. Ma isegi tean ühte kohta see White Lady seile. Ei tea, et kuhu nagu väga inimesi ei satu tavaliselt nagu. Ei, hüppa saad ära. Mida sa? Täitsa loll, ma ei viitsi minna. Tibiilik. Tulevikus enamus. See ei ole ju veel valmis mäng. Ei ole, ei ole. Ma vaatsin mingit videot, et tulevikus enamus need paremad crafting stationid, need kõik hakkavad torksi võtma. See power muutub nagu ülioluliseks asjaks tegel. Et sul kõik need kuradi igasugused saekaatrid ja kivikaeva, mis kuradi mingid tehased ja need hakkavad kõik torksi peal töötama. Mm-hmm. Noh, meil läheb nüüd siin pimedaks. Me jääme siia kuhugi mäenõlva peale ja lootma, et siin ei ole ühtegi seda kõrdi ahvi tulemas. Aga sa ahvi näevad pimedas siin siis, kui sina ei näe midagi. Ma ei tea. Ma arvan, et pimedas ei juhtu sinu kohta seal midagi. Ahvid näevad vabalt siin pimedas ka. Need ründavad siin iga hetke. Tasa! Jaa, juba ahv tuli. Jääb, ma ei näe. Siin on jah, kuradi, ma ei saa aru, kus on minu mängus või teie mängus. Aga mingi paukes kuskil.
Nad on pannud põlema selle Walkeri ja põletavad lahti. Selge, okei. Okay. Siis on no, ikka... ikka teevad su tühjaks. Siis on ikkagi põletamine on see, mis annab võimaluse. Kolm tükki siin sebi veel. Mitu põlevat noot sul on seal? Vah? Mitu põlevat noot sul on seal? Kus kus seal? No sinu masinas. Minu masinas? No, nad... Millega nemad on mind tulistanud? Ei, nemad tulissid. Mitu põlevat noot nad tulissid sinu Walkeris sisse? Ma tean seda. Ah, okei. Okay. Ma ei tea seda. Ma mõtlesin, et sa näed. No ma ei näe. Ma olen eemale korra. Mhm. Minu juurde ka mingi kollaste tiibadega valker tekkinud näis. Kui tahaks teada, kui tugev see teine chest on, see järgmise nagu taseme chest. Kas on väärt seda õppimist või ei ole, noh? Poole tugevam. Mis sa mõtled, see medium chest või? Large. Okei. Okay. No arvest ise, small chest on ütleme 1500, medium chest on kuredi 3500, ma arvan siis kõige suurem chest, ma arvan see on mingi 5 tonni ringi. Yellow rupu tuli mulle kallale, et see on küll huvitav. Pljät, ma ei näe mitte mõnnigi. Ma jooksen nii palju kui saab. Vaatsin, elu hakkas minema järsku. Nii, panen banditsid. Jooksen veel. Pimedus on ikka julm küll üks järgis. Ja see on veel mingi gigantic chest, on 5 nagu. Mõtlen, kas õpiks ära äkki selle kordi järgmise taseme chesti hoopis kordi äkki saaks kasulikum, aga noh, kui nad selle nagu nii lahti murravad Volkerid. Kuule, kas keegi oskab öelda, kas ma, kui ma pain oma Spider Volkerile pain armored leeksid alt, kas see oli hea mõte? Jaa, väga hea mõte. Ma jalad on suuremad ju. Tugevamad. Kas see kiirust ei mõjuta? Ei, see mõjutab seda, et on tugevamad. Kuigi ma päris kindel ei ole, aga noh. Või õpiks vingsid ära oma tobogonil, äkki see teeks ta kiiremaks, ma ei tea. Mine peki vend paneb lihtsalt mäest üles. Nagu. Sa paned oma tobogoni liiga palju mõtetult ressurssi, mulle siit tunned. Jaa, aga see ühine ressurss, seda on nagu, noh, igavõiks peab natukene, seda on lihtne, ma saaks ma mingi mängu edasi mineku. Muidu me, see järgmist laeva me saame nädala pärast näha äärest nähtavasti. Tobogon me saame... Ega me ei lähe selle Titani peale, see on hullumeelsus ja see kuredi ma on viimane tiire laev üldse. Ma arvan, et järgmine laev, mida me hakkame ehitama, on Buffalo üldse. Buffalo on ka sitaks rohkem ehitusruumi ja sinna mahub kuredi... Ütleme, ta on teki poolest ikka no, kaks korda julgelt suurem kui see, millega me praegu sõidame siin. Oho. Tal on tegelikult kolmekihiline tekk ja ta on tegelikult päris pirakas laev. Nii, nüüd ma tahaks näha, kus see Ahv on. Nüüd ma olen suga nõus võitlema, sa oled seal. Selle laevaga on väga lihtne. Kõik tegelikult tuleks panna püsti generaatori ja torps hakkaks tulema ja siis peaks lihtsalt hakkama kõik hakkama fragmente farmima. Mm-hmm. Ja meil ongi ainult põhimõtteliselt selle taga, et saada need kuradi klaasid kokku. Normaalne, mingi vend on mäe otsa panud fundamendi põrand. Päris hea.
sina tuled nüüd pimedas peksma, ma sulle teen raas. Sul läbi ei ole. Pimedas tulla peksma, sina näed, mina ei näe. Jobu. Kes sa siin tappis selle kotsu või? Korjanudki keraamikult üles, sest mul pealt ruumi või? Ei ole võimalik. Ruttu minu oma head ära viima. Kus saab siin surma saina? Ma ju ei näe. Lähed küll. Ma ei teanud, et seal tobe inventori täis on või oma keraamikust ilma. Päriselt ka. Võtti maad ära. Ma ei näe, siin on mingi pime koht, kus on puud nagu. Või noh, puud on ees, päike ei paista ja ma ei näe seda võtti. See on sita veel maha, mis kõrdi paska siin on, et see kõrdi. Keraamik ei tulnud peale, no väga halb. Annab neid keraamikud koguda, nad annavad ju ühe kaupa, annab seda keraamikud. See. Oh, leidsin üles. Üli väike plätsaks oli maa hea, et ma nägin. Nii, kas ma saa kõrdi mängust või sinna kõrdi kaardi jääle nüüd minema? Täpselt selja taha tuleks minna. Nüüd ma vaatan kõrra ühte asja. Holy shit, mingi 48 graamik saad, 72, ossa rais, kui palju läheks graamikut. Täitsa olme. Vingsid hoopis ära, võiks kasti, kui ma tuleks teha. Proovin need vingsid. Okei, läks olemalt asja ette see keraamik. Saab kiiruse üles või saab? Ussa, tust, rass. Nii, kus kaugel ma olen? Seal. Paas on seal, seal tuleb mööda sõita. Ja küll tuttame siis seeni natukene vahepeal.
nüüd on 2 nädalat Albionis see mingisugune munade teema, no, pühade munade teema, noh, ma kujutan ette, et nad siis ka üles ei pane seda testserverisse. Kõige tobedale vent üldse nagu mingi munade teema, nagu saab mingit kuradi kosmeetika asju nagu what the hell nagu. Kasu midagi ei ole. No ei tea, jää, kas loodame, et panevad. Oi, ma olen nii lähedal sellele baasile siin. Issand, issand. Kuidas ma siit mööda saan ära, kui teid sealt poolt tõlmist või tõlmida? Oh, cotton, cotton, cotton. Cottonit tuleb võtta, kui ma teisele mäppile tagast olen. Noh, tule siia. Rupupu, rupupu. Rupurupupupu. Kus poolt sa lõid? Seda blokkisin sind ära. Blokkisin ära. Blokkisin ära, nägid. Nägid, jah, blokkisin, jah. Kutun blokkisin, näed, jah. Vahepeal ma räägin oma, et siis on teil ka huvitav. Oh, kus siin on kottonid? Oi, kus siin on kottonid? Siin on kottonid. Väiksemate laevadega on mõistlik olla kuskil üleval, siis suured laevad seal ligi ei pääse, lihtsalt lihtsalt ei pääse peale. Kus üleval? No, mäe otsas. Ma räägin, ma tulin praegu Spideri või üks kohta, kui mitte ükski teine asja järgi üles ei tule järgi, kindlasti ei tule. Jaa, Spider on ikka võlurelv, on ju? Täiesti pettis. Kotsid pealt ära, no ma ei tea. Rupupelt ja ma ja raisk, armad saab teha, okei. Okay. Mobility, mood stuff, palli viis, saab mul palli meil võtta. Rupupelt. Pikkaks ka veel katki, siis ma uue saan teha. Ise. Oh, yes. Terviseks. Oota, mis konteineris oli? Mul on seda vaja, et see oli ära, mis konteineris nimi oli. Mis konteiner? No see, millega sa korjasid seda mingit. Torgua batterit mõtleda. Jaa. See on siukene, see on nagu siuk... See oli... Nii, mis konteinerit su enda selleks vaja oli? See oligi see torgua battery konteiner, ta ongi selline. See on väike või? Sinna mis käib... Aa, jah, ma tegin ära selle juba, jah, okei. No võt... See tegemine võtab natuke materiaali, aga see on... Seda hakata korjama sinna sisse. Aa, siin on... Eert, väks, rauk, pomm, printer, okei. Kuskil on mingi ahv. Ai, siin oled ahv. Ma ei näinud siin, sa oled nii väike. Come on now! Väga lollistin selle spideriga sõita, kuidas ma ei tea, kus ma valestin teha. Mis mõttes? Sõidan spideriga sisse, käitab, juhab, kaab pilt ära. Inventory is full, no siis on full, lähme siis kodu ära, kui on full. Mul on mõni asi, mis siin on, nüüd üks või üle. Aa. Spiderist ei kukku välja ka, kui paljust alla sõidab. Mhm. Siin tuleb päris lahe.
peaks mina vaatama palju, kas neid fragmented, ma olen viin asjad sinna ära, kas neid fragmented müüakse siin turul ka või müüda. Sest need fragmented korjata, no sa need kollased affe otsida, no sa leiad. Aga see on ikka, ütleme, see on ikka puhas piin on selle asja nii. Ja kui mingi üks upgrade vajab seal 46 fragmentit, see on noh, põhimõtteliselt nagu poole päeva töö. Muidugi see oli huvitav, et näiteks need kõige tugevamad need jalased, näiteks toboganile ma lugesin internetist, see oli kirjutatud, et impossible to destroy. Et nagu wow. Kuskil oli hääl. Kuskil on teine aparaat. Ma ruttu ära minu siit. Materjalidega koju jõudnud. Imelik on see, et see mõõk ei lõhu neid pärreleid ära. No. Mis meil siis siin on, mida meil vaja? Oh, tervis tuleb. Tõsine ajastus. Mõtlen, kus poolt me enne läksin, kui Valle järv oli sinna ääres. Siis seal või seal pool, ei tea. Oh, siia pool läks. Nii palju järve peal oli vaja sõita. Mis aru? Ma keerame alla poole siit.
kuskil teisel pool, ma ei olnud ees kohale. See on mingi puu. See on siia siis praegu selle. Okei, see mul siis kaubajooksik on. Võtame kaubajooksik ja oleme kabajantsikuga tagasi. Uued vingsid ära, vaatame, kes aitab või aitab. Nad vaid seal suht neil Mihkli skeleto lähedal, kas nad reidivad ikka seda või? Ma vaatan kohe vastu. Võid korra nagu joosta, aga nad olis siis seda spideriga või? Jah. Nad siis kätte sind ei saa, ma arvan. Spider on üsna algeline. Spider on siis. Aa, seal ma. Siia. Trade stationis ka ära välja, siis on väga hästi. Huh?
kuidas teil läheb? No ma olen. Olete elus ja keegi pole ära reidinud ja? Ei ole, jah. Nii. Kristjan, ära siis hoogu mine. Laadku lähenema kolmele. Jah, ma teen ainult vingsid ära ja siis... Okei, okay, hea küll. Ma lähen teen siis muid asju. Skype'i juba panen valmis. Mm-hmm. Mhm. Tööd ka vahepeal korraks. Kuidas ta nüüd ümber lülitab? Sul on ikka raske vist. Vaite. Jah. Kuule, kuhu sa selle kuradi Spider-Walkeri raamise üldse panna? Ütleb mulle, et ma ei saa seda maha panna. Aga võib-olla sul lihtsalt saad ise selle peal vaata, lükkad ka eemal endast. Sa said teid selle lampi maha panna. Jah, ma võin mäe otsa seitsa. Okei, okay, ma olen selles võibolla selles korda alas praegu, kasti kaardi servas, ma natuke edasi tulnud. Võibolla ei lase mul siia panna. Kus mapis sa oled? Sinu mapis. Ah, oled või? Tulin just tagasi, ma käisin natuke tuia siin kõrval mapis. Ma huvitama see cooking poti kaisa korrandi panna selle peale. Selle peale ei saa mitte midagi panna. Cooking poti saab panna inventuurida. Kolm asja sai panna sinna Spideri inventuuri, kus on upgradeid. Aa, upgrade kuulema, et, no. Mina saan 11 asja panna. Ma saan aru, või on selles suhtes, et nagu pakkida kaasavad. Et, kas sa paned näiteks ühe cooking poti ja mingi kuradi voki ja kirstu või paned näiteks kolm kirstu? Aga no, fakt on see, et kolm asja nagu saab. Aga saab panna ikka või? Jaa. No vähemalt seal videos niimoodi lõpetas nagu see tark video, mida Kristjan jagas. Oli, tark oli, ma olen nõus. Ei no, selle peal ma sain inspiratsiooni, ma tahtsin endale kohe saada Spiderit. No näed, midagi ilusat, midagi ingele. No see on siuke aparaat, millega võibolla kannatab üksi nagu ringi joosta. No just, noh. Saab vähe nalja teha. Suure laevaga ei taha nagu üksi kuidagi minna. Ei. Sama Decemberil, pole midagi. Mobility ma tean, uud saht ja ma ja palju liis. Okay. Kus sa oled? Kaart see olegi kohe kaugel. Palju ma sain nüüd enendel selle raami maha. Mm-hmm. Nii, nüüd on kõik jälle olemas. Kas ta tõuemine, Sonja?
kuhugi minna. No, et ei taha ilma pärast, saab lihtsalt siit ära minna. Ta on niimoodi pohmin silma. Okei, okay, ütleme siis, et peremees või perenaine tahab minna siis ilus silma. Nii. Oh, läks lobisse ära väga hea. Nii. Sellega on korras, kell saab kolm, mõtlen, no ega ma ei jõua siit veerand tunniga sinna. Pärast saab testida, ma tegin nüüd uued tiivad toboga niile. Liivin sellega ka ära siit. Praegu mängust välja. Nii. Saime targemaks jälle mängus natuke, see oli hea uudis. Fracturid tulevad kõikidele backdooritele, saavad jälle backeritele fracturid proovida. Albini sarnane uus mäng, mis tuleb. Millal? Ja nüüd, homme. Aitu kukub välja küll. Misi? Kukub ikka välja küll valkes, kui see ikka õhku lendab. Ah, ma olin päris hea lennu või. Aga kukkus püssi onks. Oh, veel üks pau. Nii, ma olen korra... Ma olen praeguseks, panen selle kinni, näeme varsti mõne tunni pärast. Toi.